Arigato gozaimasu. Dahito iti balikas, dagiti lumugar iti Barangay Rawis, iti Syudad Avigan, iti impaay atulong ti may sa Japanese National, amanagan Gianni Fukuhara, ken ti Japan Friendship Party Foundation, tadagito iti nangted ti bagas, iti amin a residente, upat a kilo tinited kada pamilya. Because I'm appreciating to Philippines so much. His family, Laguna family, helped me, my mind before, and then so I want to give something return to this village in Philippines, and then we did it. Not only me, many Japanese and also Chinese, Filipino, and other nationality people, and most of them are CEOs, and then I gathered money from them, and then we use it for buying rice. People here are so kind, fun, and a little bit crazy. So I really like people here. So I want you to be happy. Yeah, live happily. Nakumay dito'y vegan city ni Gianni Fukuhara, tanasinged apagayam ti may sa residente ti Rawis, ani Harley Llagono. Nangipatulod dagitoy iti ladawan ken Mr. Fukuhara no kasano timba ti aperwisyo ken damages iti napalabas a bagyo umpong. Ditamet ken at timulong daytoy baben ti donasyon nga naggapo iti gagayem na. Gamin, by accident lang ti panakagayem da. Ken dito'y may timulong kanya tayo nga Japanese. Nagkikita da lang kano iti ti bus company 20 partas kay na tinag so nga tinulungan da. So nga kinupkup da pa yan nga nagyan kanya dato'y balay dato'y Rawis iti ni Sir Herli Laguno. Kaya tatan iti nag-multi banding dan so nga kanayon gayam iti pa nga may pumaspasyal to yan. Yamhamyam mo ang so nagayam kay may isang philanthropist no masaom day ta adume tinatultulungan lan. Agarop inamagasot a pamilya tinawarasan dayto asagot at tulong ni Gianni Fukuhara. Napalaos a panagyaman ti mensahe amay turong kengkuana iti kinaimbag na kadagiti taga-Rawis. Thank you DJ Foundation ngay dodawlwan ni Gianni Fukuhara from Japan, International Friendship Party. Titulong na kendagiti kabarangayan mi may glalo ta dagiti nadidigraan idi napalabas nga bagyo umpong.